Wua okecho ale puthak nangli penang an banglong arjulong lo lapen kitab pe hehuilong ta theglong lo. Sitami karaknat pu avu ke aok ale duu. Okpran phanta mepik la sobu ke. La sobu long dowayateng. La sobu ke athu ta kom hek lapen chota chomepik. Karaknak nat avu son thot ke kichumi avu oke long thai vilo lasi ningkreng hot ke lasovu bang kiri atum dopik Madhya Pradesh angkang adivasi atum kedo Jhabua lapen Dhar district long ilaso avu dopik lasovu munitum ribang dip dopik la anchota kali angtan ade dalong antalasovu aphan kepon atum du Labangso vua oke ibang arjon long jakong aphan asaipi haladak alam pen karagnat phanke kali masi mate aoki ik kusi kipu athe labangso vua oke iko angtur ade lapen akeng lapen areng anta iklap lasovuke protein pensi plengset ladake ahon ke asap suvet heart lapen diabetes kesu kelong tumhan ke karaknat avu ok mepik dowaya cheng no lake lapen tu karaknat ke munin tum awgabi kecipa phoji ajakong phanta pabat pon ladake lapentu labangso wo oklong vitamin B-S B2 B6 lapen B12 si plengset lanchota kali labangso wo ok kechupen imek ajakong ta pabat pon labangso wo ajat son thomdu aprangsi bangge jet black arveng anta iklap titi pesild labangso avuke pesil ateng pesit ke arveng along si theglong lapu jathom bangke golden karaknat heno labangso avu arveng along lason ser ason si theglong ji ador ta nangli arjulong lote manghu haji labangso chumi pik karaknat avu ke Madhya Pradesh angkang Jhabua lapen Dhar along si kelong Chhattisgarh Rajasthan lapen Gujarat along ta labangso avu along pen along longpon sitame labangso vu non ke India angkang kaprek adim along penta kiri atum duu Karnatak Hyderabad Uttar Pradesh amuni atum ta karaknat avu asu kenam ji phan aning kehang chepaklang lo Agriculture Science Center along Hechri long segedo lapen karaknat avu asu KNG phan munir atum waiting list chikloyon aprang chiklojoni aprang si ke kedodun nanglo labangso vu nanglo labangso vu avuti ta ador su ivuti ipum long si sikap hokep an endet lapen ijon avu elin along pharo nerkepen pharo krehini an jorpon lapen wo pi ijon ador suri ke thompen suri phli angbong si ke en pinia video ke lan velo puthot kapre video pen tuma han chitong thopo nani tum labangso channel subscribe pon pelang prate subscribe pon tha lapen like share lapen comment apidun tha hardong